ta dolo. Ning arong alam itum ong-edet seta pini dak katalonji itum pangchenglo non. Ilitum pini APHLC atum dak ta klemlo Diphu ta lapen ke council a constituency along tin ta pini celebrate lo. Pethedung pen celebrate nangji apotlo ilitum poisa tangka kave pen ajoksi, apor ta kave, poisa tangka kave pen ajoksi pethiheklo. Abinong ke school along tin, college along tin, university along lasonsi celebrate nangji apotlo. Organization, hamphang asong atum anta klem nangji apotlo, klem ta klemlo, arokomlo. Itum ke klem atum aphan an ke chorolo. Non ilitum amei ta pethihek pen itum chenglonang. Non alohi kapachini, non isi abang ke itum tang-etlo. Candle kekei alam abang ke itum milur kekei abang ke ilitum petang-etlo. Non la mei dak abang chenglonang, non itum alohi, mane itum along nangkachetongdun atum, banghini bangkethom akethe atum aphan, ahem asor aphan kapachiniji non Angtong Ingti Kathar aphansi neli choningri-iklo.